Hello guys, welcome back to my channel once again. I hope every one of you are doing good. To aji to hoile ami finally bosti te thaki kena Kohima te jabole karne kam ulaise, to etu karne Kohima jabole ase. Aro aji la video to hoile ami la journey upor te hobole ase, etu karne apuni khan video to hoile last tak sai dibi. Para tak ami apuni khan ke entertaining video to hali dibo koina apuni khan ke etu request kuri ase. Aro ekta request kuribole mon ja to hoile ami la channel ekta ase Apan Chingkung koina, etu ke bi apuni khan subscribe kuri dibi. Aro etu moi la Facebook profile etu khan sob description te pai jabo, etu khan ke bi support kuri dibi koina etu request kuri ase. Etu ase Sumo counter to, eta bi, eta to gari to aha nai, to etu gari rukhi ase, to eta gari ahibo, etu time te journey start hua time te apuni khan ke update kuri dibo. Finally gari to eta punchi ase, etu gari logote jabole ase. Eta moi la saman khan to yate ase, etu khan sob eta load kuri dibo. Finally gari ahi punchise. Eta to hali loise de saman sob. Ete kuri ase. Finally, eta move out hoise ase. Passenger khan aji la journey to moikhan hoise. Ena kuri na. Jai move kuri jai ase. Etu Jatinga punchise, jaina restaurant jaina bhat khai lobo, khai kena aro journey start kuri lobo. Yate khabo Mongkom restaurant. Bhat lo. Bhat duita. Mangso ki ki ase? Dry pork, fresh pork, aru beef innards, aru Oh, beef innards la ekta nungo sing bai. Puri. Yate jaina bhat khai lo dei. Enika ase moi. Sundor ase nai? Yate cholabole ulai upai nai. Beef inner. Ite ase bhat. Etu khabole ase dei moi. Beef inner. Itya bhat khaina ulai ase, itya kha loa sob hoise, hoile bi itya driver khan aro passenger kunuba kha khotom hwa nai, etu rukhi ase, aro ami khan journey te aro log kuribo dei. Wow, mangso bhal sob bon. Aru bi yate rukhi ase, olop rest kuribo. Etia toh Wokha punchi ase, ephale. Khali jai jabo. Yate rukhi kena cha khan olop khabo, khai kena aro jai jabo. Aro yate rukhi ase, rukhi kena passenger khan sob cha khabole ulai jaise. Aro moi toh hoile age te khai kena aise. Etu karne cha nakhabo koina rukhi ase. Hoile bi moi la favorite etu ase, Sting. Etu khai na rukhi ase. Finally, Kohima punchise, taxi stand. Etia taxi loi kena ghor jai jabo. Dhori de. Chalo. Hoi. Oh, moi thulu. Nice. Finally, etia Kohima punchi na ghor jai ase. Viewer khan. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Hello guys, etia toh finally ghor punchi jaise. Etia apuni khan aji la video toh hoile yate end kuri dibo, aro apuni khan sob last tak sai dia karne khushi. Thank you so much.